Мӕнӕ Цӕгат Кавказы наукон иртасӕн институт уыдон дӕр ахсджиаг куыст кӕнынц. Гер наукӕйы кой скодтай ӕмӕ уӕд наукон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ та цы кӕнын хъӕуы, цӕмӕй мыггӕгты ног хуызтӕ тагъддӕр фӕзыной? Сорт гибрид рауадзынӕн тынг бирӕ рӕстӕг хъӕуы. Стӕй дзы хӕрдзтӕ дӕр тынг бирӕ ис. Мӕн хъӕуы рӕстӕг, рӕстӕг. Цӕмӕй сорт гибрид рауадзай, саразай йӕ, цӕмӕй дзуапп дӕтта, цы домӕнтӕ ис йӕ цурмӕ, уый тыххӕй хъӕуы 10 азы. Ӕмӕ ахсджиаг куыст у. Мӕ хердӕлӕусы наукон-иртасӕг институт, ам ис хайад, хуыйны хайад селекци ӕмӕ мыггаг ӕрзайын кӕныны хойраг ӕмӕ холладжы культурӕтӕ. Ӕмӕ уыдон сӕ къухы бантыстис. Херабоны онг уыдон арвыстой Мӕскуыйы Мӕскуымӕ, цӕмӕй паддзахадон испытаниты сӕхи равдисой дыууӕ сорты. Иу дзы хуыйны фӕззыгон тритикали, ӕмӕ иннӕ та хуыйны мӕнӕу, йӕ сорт, йӕ уӕлӕ, йӕ ном йӕ уӕлӕ мӕнӕу, зӕгъгӕ, ирон ном. Вот ӕмӕ хер уыдон алы бӕстӕйы алы рӕттӕм сӕрвыстой ӕмӕ сӕ уым бӕлвырд кӕнынц, бӕрӕг кӕнынц, сӕхи куыд равдисты, зӕгъгӕ, уый. Уымӕй уӕлдай ма дыууӕ сорты дӕр рауагътой фӕззыгон мӕнӕу. Мӕ-иу хуыйны арс, иннӕ та хуыйны фарн. Мӕнмӕ гӕсгӕ цӕрдтӕггӕй уылдӕр радзурдзӕн. О, цалынмӕ сӕ нӕ радзырдта, ӕз дӕр хъусын мӕ фыдӕн. Стӕй уӕд картофы куыст дӕр кӕнынц уыдон дӕр, уыдонмӕ дӕр дзӕбӕх лабораторитӕ ис. Куыст цӕуы иу ныхасӕй, цӕуы куыст. О, бӕргӕ ма дзуриккам демӕ, фӕлӕ махӕн уацхӕссӕг бацӕттӕ кодта ӕрмӕглад ӕмӕ хорз уаид, куы йӕм бакӕсиккам, уӕд. О, фехъусынӕй фенын хуыздӕр, нӕ? Дзӕуджыхъӕуы наукон центры ахуыргӕндтӕ 10 азӕй фылдӕр кусынц хоры ног хуызтӕ равзӕрын кӕныныл. Ныр архайынц фӕззыгӕнд мӕнӕуӕртӕ хуызыл ӕмӕ тритикалийыл. Мыггӕгтӕ Мӕскуымӕ арвыстой, цӕмӕй сӕ Уӕрӕсейы алы регионтӕм фӕхӕццӕ кӕной. Хъуамӕ рабӕрӕг уа зайӕгойтӕ ӕндӕр рӕтты сӕхи куыд ӕвдисдзысты, уый. Алы сорт дӕр хъуамӕ рӕза йӕ боныхъӕды уавӕртӕм гӕсгӕ. Ӕмӕ уыцы фарста мах, селекционертӕ, куы нӕ сбӕлвырд кӕнӕм, уӕд йӕ потенциал иууылдӕр нӕ равдисдзӕни мӕ нӕ ратдзӕнис. Нӕ куыст у уыцы фарстыл кусын. Искуы иу хатт тыхджын уарынтӕ ихимӕ селекционертӕн сӕ фыдӕбӕттӕ фӕдзӕгъӕлы кӕнынц. Уыдис-иу афтӕ дӕр, ӕмӕ-иу сӕ хуымтӕй ӕппындӕр ницы систой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕууон хӕдзарады кусӕгӕн уымӕй зындӕр ницы ис, фӕлӕ уӕддӕр сӕ къухтӕ не руагътой ӕмӕ сӕ ныфс нӕ асаст. Хъыгдард куы рцыдысты, уӕд мах фарон ӕмӕ ацы аз нӕ хор мӕнӕу ӕмӕ нӕ тритикали бакуыстам препараттӕ, биопрепараттӕ. Уыцы биопрепараттӕ сӕхи мидӕг 15 элементы. Алы элемент дӕр йӕхи йӕ куыст кӕны ӕмӕ иуылдӕр иумӕ раттынц тынг хорз результат. Дзӕуджыхъӕуы наукон центры разамынд сӕ хъус дарынц кусджытӕм, сӕ къух сын фӕрогдӕр кӕнынц. Ууыл дзурӕг у уый, ӕмӕ техникӕйы кӕнӕ ӕнӕмӕнгхъӕугӕ буаргъӕдтӕй цух кӕй не сты. Куыстытимӕ тынг бузныг стӕм Владикавказон наукон центрӕн, сӕ цӕст нӕм раздӕхтой нӕ куыстмӕ. Нӕ къухы бафтыдис трактор, сеялка, уыйбӕрц байтыдтам сеялкӕйы руаджы, цӕмӕй сисӕм мыггӕгтӕ ӕмӕ сӕ арвитӕм Мӕскуымӕ. Мӕскуымӕ цӕмӕй арвитӕм, уыцы фадӕттӕ дӕр нын уыдоны ххуысӕй ӕрцыдысты. Наукон институты селекцийы хайады сӕргълӕууӕг Ирина Манукян тынг зӕрдӕргъӕвдӕй кӕны йӕ куыст. Мадинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ у фӕлтӕрдджын ӕмӕ йӕ куыст чи уарзы, ахӕм адӕймаг. Йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн дӕр бауарзын кодта селекцийы куыст. Вот такие колоски, даже если они не очень красивые и хорошие, но чужого сорта, мы их должны удалять. Манукян Ирина нын дӕнцӕг дӕтты, йӕ куыст уарзы, йӕ куыст нын куыд кусын хъӕуы, уый нын ӕвдисы. Иумӕ нӕ бӕтты ӕмӕ ахӕм хистӕрты руаджы нӕ куыст размӕ цӕуы. Цалдӕр аз нӕ республикӕйы хоры ног хъызтӕ нӕ рауагътой. Селекционерты фӕнды уыцы аиппыл бакусын. Сӕ зӕрдӕ дарынц, тагъд рӕстӕджы паддзахады фиппайӕг номхыгъды сӕ куыстытӕн бынат кӕй разындзӕн, ууыл. Сорӕт Ангелина Сугъараты Сӕрмӕт, Киван Дареги, сӕрмагондӕй программӕ «Йӕ рӕстӕгылӕн».